media channel rokno. Tini 12 Takarjala bai chini kaisa Tipra Motha bai ringjak, tini chini o panda Takarjala community hall o. Chwng oro tini kok chapmung chaplaijakha, je chaita agenda no twi, aboni bisingo special wngkha taklai 9 August, je World Indigenous Day, obono bahai khe chwng palai lainai, norok jotono sai mano, o biswa tamhinai bono Adibasi Divos, je indigenous rokni right no twiwi, je indigenous rokni manthai sokpai theke suru khe je odhikar rwjakmano o din, oboni taklaini je theme wngkha, The Role of Indigenous Women in the Preservation and Transmission of Traditional Knowledge. Obo chini taklaini je theme 2022 ni theme obo protek bosor no change wngwi tongo. Taklaini theme obo belai important je women's rokni je preservation no twiwi je traditional je knowledge no twiwi obono chwng discussion khailainai. Je 9 August o Takarjala no chini 12 Takarjala constituency ni miliwi chwng kaisa jaga khailainai. Aboni yagulo chini first tongnai 2ta somoyo chini gathering wngnai. 2ta ni pore chwng seminar khaite khaite 4ta, 4:30 o chini seminar rok painai. 4:30 ni simi khe chwng oro Takarjala o chwng kaisa procession, chini cultural, chini tradition dress o chumui chwng kaisa procession khainai. Je obo chini bai belai gorbo je chwng khoroksa indigenous wngwi, je Tripura ni chwng indigenous wngmani. Obo chini kaisa proud, chwng chini gorbo, omono twi chwng kaisa phunuknani biswa chwng phunuknani dige thangwi tongo. Ar joto o chini amchaini tei joto jagani borokno chwng koinai chini o program o, chini o panda o norok jotono manjak phaidi, chwng nono most welcome khaio chini 12 Takarjala ni wngwi. Hwnkhe teibo tong sini oro chwng tabuk chini village committee ni teibo chini discussion wnglaikha je village committee October haiya khe November masono omo wngnai je village committee ni chwng bahai khe porichalona khainai, chini party ni songothon bahai khe kwrak khainai. Omo twi chwng kok kaham phano chaplaikha tini, ebong chini bwskango teibo block deputation rok tongo, je block deputation, je block o tabuk je durniti choli tongo, kwbangma block o chwng chini Jampuijala block o no chwng nugo jeta tamni bono jaga kwrwino pukhuri rwlaio tabuk BJP rok, anroso bagan bahai khe rwlai, jaga kwrwino anroso bagan rwlaio, bono thang naikha hwnkhe kuno ah jaga o anroso kaijakya, pukur kwrwi, omo tei khe lutpat khai chai tongo. Omoni birudde chwng tini kok chaplaikha jeta chini Takarjala block committee ni wngwi je chwng kaisa deputation, mass deputation thangwi tongo. Hwnkhe chwng bwskango chini 19 August chini Bubagrani Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni bini achaimani salno bo chwng bahai khe observe khainai. Omo tini kok chaplaijakha kaisa. Hambai. Thank you.